E faatalofa atu lenei vaega i lau Afioga i le Palemia, faafetai tele i le faaavanoaina o lou taimi ma matou, aua o lea ua le ta le 10 ia outou, ia lea e te avanoa mai mo matou i Ausetalia nei. Malo. O le a ta talanoa loa i mataupu e o lo o fia aumai ai fesili. Ia, malo faafetai tele mo le tali mai foi i le valaau atu. O lea ua taunuu mai le tatou press release a le Samoa Airways. Foliga mai e le o toe mamao ae finalize le tatou vaalele e sui ai le vaalele lea o le a uma lana konekarate ma tatou. Sao, o le tulaga lena, afai ua alu atu le faasalalauga ia, o le tulaga lava lena. O le tatou vaa la lea e manatua foi o le faaiuga o le masina nei e ave ai le vaa. E tusa o le tatou feagaiga na saini. Ia e faafetai foi ua faamamao mai le taimi. O lea la toe ave le vaa, ia e faapena faiga faapisinisi e taugofie atu le lisi i lo le faatau. A lea la e faamaea le tatou lisi ua maua le avanoa tatou te faaaoga ai le vaa mo sina vaitaimi a o talia ai ia lipoti nei ma tulaga foi faaletonu vaa ia o le Max. A o lea ua maua mai le tatou vaa mai i le fuavaa Malaysia. E manatua foi e fai si tele o le kamupani lenei. Ia, a o la foi e tele a latou vaa o le ituaiga lea e le o le Max. O le ituaiga e i ai le 800 o le tatou vaa. Ona pe atoa le vaiaso faatoa faamaea ia galuega tau pepa. O lea la e muamua foi ona fai fesootaiga o le taimi e aveese le vaa lea faagaoioi loa le tatou sui tulaga ai loa le vaa o se Qantas. Ia ia foi le vaa tele o le ituaiga lea Solomona e mafai foi ona tatou faaaogaina. O le uiga la pe tasi le vaiaso, ia e faaaoga ai ae faamautu loa le tatou feagaiga ma vaalele lea o Malaysia. E leai se mea o faaletonu, o lo o i ai lava auala e fai ai ia tatou galuega. Malo, pei o le taua lena i le matou matau atu e foliga mai ia ua amata ona manino mai lea vaega mo le faaauauina o tatou vaalele, ae tau tali ai le tatou vaalele fou lea na faatali ona o le mo le puipuiga lava o saogalemu i luga o le ea ina ia aua ne i aumai le vaalele fou ae tele ai nisi e maliliu ae lelei lava le sili puipuia i lo le togafitia. Lea e faatali le faaiuga o suesuega. Lea e faatali nei e faapea pe toe vaiaso pe toe lua vaiaso ona maua mai lea faatoa maua ai lea o le tulaga sao o i ai ia vaalele fou nei. Ia, talosia ia, o le mea sili ona taua o lea la moi lava lea la uma le tatou, ia faafetai foi i le kamupani vaalele a Italia ua e moi lava la toe ave le latou vaalele, ia a ua tele lava le suiga o le tatou auaunaga a Samoa Airways mai le amataga e oo mai lenei vaitau. Ia ua lea na numera tasi foi le Samoa Airways tagata avatu i le faaiuga o le tausaga na tea nei. Ioe. Ia, e nisi mataupu. Malo, ia, ona ua maea le faiga palota lea na fai Faasaleleaga numera 2. A ua ou tei nei o fai lau polokalame ae Facebook mai nisi pe na ou faalogo i le polokalame a se tasi o tamalii o lo o fai i Aukilani o lo o faatalanoa ai le afioga i le sui usufono ia Olo Fiti Vaai i lau lau tau faalogologo atu i ai. Poi foliga mai o lo o faaalia e le afioga i le sui usufono ua tau i ai se popolega o lau afioga i le faiga palota laitiiti lea na fai, ua ala ai ona tuufaatasi le faalauiloaina o le falepuipui lea e fai i Vaiaata, ia ma taua foi sa e asiasi atu i le itumalo ua toe suia ai le mafaufau o le itumalo e lagolago le HRPP, a o le itumalo ua le toe fia manao e lagolago le HRPP. E fai na e faamaninoina ia vaega. Uigaga o le tofa ia le va o Polo, a. Ona uiga atu ai lava lena, a leai se mea e talanoa ai ua mafaufau ae lea mea valea, tau ane lea mea valea, na o mea faavalevalea e lauga ai le sui usufono lena. E lea sa manino lava i lau tautalaga foi sa faasalalau atu. O le galuega lea ua uma ona pasia i le Tala o le Tupe o le tausaga le la e tau mai i le taimi lenei. E faatulaga ai le aso ma le taimi e faatino ai le atinae lea i le faaleleia o le falepuipui lea i o i Vaiaata. Uka i Vaiaata. Ina ia faatino pea le anavatau a le tatou Malo. O le mea lelei i Savaii e lelei foi mo Upolu. Malie, malie. Ma ua le o toe umi ona lea ua tatou i ai tonu ia Aperila. Aperila, Me uma le, Iuni uma le Tala o le Tupe. Ma e tatau ona amata ma faauma le galuega lea, a o le i oo atu i le faaiuga o le Tala o le Tupe, aua e oo atu loa faaiuga o le Tala o le Tupe e le i faia, ia ua faigata loa toe. Mea la na e le malamalama i ai mo le sui usufono e le i Minisita o se tupe. Na ona tautala o le gutu i mo mea o le Tala o le Tupe ae le malamalama, e tatau ona faaaoga tupe. E na pasia le Tala o le Tupe le tausaga le la ma faatulaga mai ai ia galuega ma le aso e faatino ai. Ae le i taitai iloa pe a oti se pau. E le i taitai iloa ona iloa se aso e fai ai se faiga palota. Ua leva ona taoto le taimi ma le aso e faatino ai galuega a le HRPP. Ou te le i asiasi la i se itumalo na ou alu e tatala le mea lea. Pe mea lea lea ua ou faateia ai. Vaai la i ai le mea o le sui usufono e pepelo ae le iloa foi pepelo. Ou te le i asiasi i se itumalo na ou alu tonu lava i Vaiaate e tatala le mea lea. Ou alu ai loa i o e siaki le tulaga o le galuega la e fai i o i Maliolio i Le auala laupapa. I o i Patamea ma Lealatele. Ia, ona ou foi mai loa lea ou sau sao i Apia. Pei o le mea lena lea ua ou faateia atu ai. Silasila la i ai i le eseese o mea ia sa fai, ma ou te le popole foi. E faapefea ona popole ua matua toatele tele nei sui usufono i inei. O le ala lena e faigofie ai foi na ona sipa o lea sui usufono faamalolo. Ua toatele tele ua fai foi si vevela. E a toatele ua vevela le ea. E leai ma sou popole e tasi. Malo. O le ala foi lena e faigofie ai na ona sipa o le tu a le sui usufono faamalolo. O le tulaga lena, ae na ou faalogo lava i le tala. O tala ata isi. Ia le au faasalalau. Na o interview ia le va o Polo. Ia Olo Fiti Vaai. O le a le maua. E alu se sui o le tou pati. E alu mai lana tala se o au lea ua te. Na faamoemoe atu foi i lea alii o Papalii Taeu. O le sui o le matou vaega e alu e. E tamoe mai ai. E tamoe mai i si matou sui. E matou faalogo atu, o la ua alu talosaga i le HRPP, pe talia ia e tamoe i lalo o le HRPP. A o lea ua na talitonuina ua le toe faavalevalea, ua le toe fia alu i se vaega tuto i lalo. Ia la la e tutu faavalevalea ai lava le alii o i lalo i le ona fai fua lea o na faamatalaga. Ae tatau ona tautino ua inoino tagata e o mo mea o vaega tuto i lalo. O ai e fia alu i se vaega tuto i lalo na o le na o le nofonofo ma a o lea e fai e isi tonu o le Malo. Ia o le sao lena. Pei o le mea lena ua faateia ai ina ua Facebook mai se tasi o le au faalogologo pe na ou faalogo, ia ou faalogologo loa i ai, ou nofonofo lava ma ou mafaufau i uiga o i mea la lea na faaalia ai le finagalo o le faipule lea i luga o le AT Live. O faapea, a, o manaia foi la nai mea ia la ou fesili atu ai i lau Afioga O le aua mea lena ua manaia i tele lenei aso ua live stream mea. I, i. Ua vave ai ona ou iloa mo mea o mo mea o a foi o faamatalaga pepelo ia e fai atu e faipule nei. I. Aemaise le tama lea. O lea la ua mautinoa. O le va o Polo. Ua mautinoa e le tele i asia le itumalo na e alu a oe i mea fuafua o galuega fai a le Malo. Na ou alu e tatala. Ia, aemaise foi le vaai mai a latou foi o lo o pulea le falepuipui i le tele foi o le latou galuega o lo o faatino. E le o se... Ia, aemaise le silasila mai i Savaii atoa. E matua le falepuipui lea, e le o se falepuipui na o se nuu, o le falepuipui mo Savaii atoa. E le ala lena na ala ai ona ou alu e fai le le a foi le upu a le Malo. Ia ma ou alu atu ai i uta e siaki le mo le mea o le auala foi lea lea sa sa pei o se ala puupuu lena e alu atu ai i le i le falepuipui e auala atu ai i ina alu atu i Vaiaata se i tau ai i o i Maliolio. Ae le taamilomilo pei o le oso atu lea i tai i Faasaleleaga faatoa faasasao atu loa i Puapua agai loa i o i Maliolio. Ma le toe la toe fai atoa le auala lena e faigofie ai ona Feoai le tatou atunuu. Televave le faigamalaga atu i Faasaleleaga agai i le Itu Asau. O le isi la lena galuega o lo o fuafua e fai. Ioe. I. Malo, o lea ua manino lea vaega ina ia aua ne i taitaiina sese le tatou atunuu i nisi o manatu o le filiga.